de armas tomar. Que sabe... No puedes dejar que tu sobrino le hable así a mi hermana Sara, ¿eh? Ella no tiene la culpa de lo que nos pasó. El Teca es un matón, desalmado, está loco, ¿lo sabes? El gallo tiene que controlar sus espuelas. A ver, Pepina, el chamaco perdió a su mamá. No entiendo por qué lo defiendes tanto. Además, no es ningún chamaco, ¿eh? Es un hombre hecho y derecho. Mujeriego, borracho, con malas mañas. Ay, no me veas así. Eso me lo contó su propia madre. Además, no entiendo. Desde que estamos juntos, tú nunca te ha importado tu sobrino. No entiendo por qué ahora de pronto... Cálmate ya. Cálmate, por favor, Pepina. Te voy a explicar. Primero, el Eric perdió a su madre defendiendo mi rancho. Luego, me salvó la vida cuando me rescató de con la colombiana. Ya nada más con eso. Pero además, necesitamos sus contactos. Necesitamos su valor, su valentía, sus tamaños. Mira, en buena onda, Eric se va a quedar y más vale que te acostumbres. ¿Qué pasó, tío? No peleen, hombre. Y mucho menos por mí. A mí Tacho nunca me ha hecho falta. No, discúlpanos. Pero eso sí, yo no amanezco donde no me quieren. Mira, es que estamos todos muy nerviosos, mijo, ¿eh? En realidad, Josefina no quiso decir lo que dijo, ¿verdad, mija? Yo... ¿Tú qué, tía? Háblame el chile nomás, pues. ¿Quieres que me quede? Que me largue mucho la chingada. Te puedes quedar, si quieres. ¿Sabes? Hembra de